Sabuahnyo lagi nan ka dalam sidang, alah banyak kajadian di maso sakarang, bia di Solok, bia di Padang, bia di Bukittinggi, walau di Padang Panjang, bia di Togo, walau di Talang, bia kamanakan awak, walau kamanakan urang, bia dunsanak awak, walau dunsanak urang, bia niniak awak, walau niniak urang. Nan ka labiah-labiah bana ka gadih-gadih, jo nan bujang-bujang, jikalau nan gadih ka kito bilang, lah banyak mamakai sagalo nan cara. Ai, suko mamakai calano pensil, lah tasingko pinggang, lah mamakai awai, indak bana. Ai, kalau lah maukua, lah nampak pinggang, kalau nan bujang ka kito bilang. Ai, kaki nyo kini lah mamakai lalang, ditambah pulo lah mamakai sumbar, rami lah banyak, sumbar nan panjang, ado nan diri pandang, rambuik nan itam, lah bacolok mirah, ado babantuak kuliah nan dari Japang, ado babantuak kuliah nan malang. Ai, itu tandonyo lah tabaliak pasang, lah patuik Sumatera Barat, diampai dek Kampuang Gadang, lah sarupo sajo samo ladang, balun baralek minantu lah pulang. sabuah hadis. Oh, sudah lah tantu, wa man arafa dengan nafsahu, oleh faqad arafa, oh, dengan nafsahu. Oh, siapo mangana akan dirinyo, saolah mangana akan Tuhannyo. Pahamnyo, baitulah elok. Kalau bagitu, janganlah lupo, tuntuiklah kaji diri nan nyato. Lah sabananyo diri nak tantu nan inyo. La ilaha illallah, kalau dibaco. Oh, janganlah lupo, lakulimahlah, jo kalau dibaco. Dalam ayat tarjihah manjadi singgajo. Oh, dalam tubuah nan kasa, lai kulik dagingnyo. Alah urek batulang, baramuik balimpo, bahati lah bajantuang, alah dipandang barupo. Alah pado hakikat, mai samato. Kulimah ilaha, janganlah lengah. Oh, ya, itunyo tubuah tangan sapidah. Oh, ya, itu rohani, oh, nyawa nan ilang. Batulang sabuah, indak iyo baramuik, bajantuang bahati, tak dapek dipandang jo mato ini, tak dapek didanga jo talingo ini. Malainkan iyo suci, sungguah tajali, banamo iyo Muhammad, lai zahir batini, ayat sabida, mako ka tantu, iyo dicari lah dengan alenyo. Jo mato ati, oh, diacu-acu, kulimah ilah pitah guru. Iyo, wujud namo dikaku, sabananyo diri nan iyolah itu. Waduh, hakikat diri yang ilang, dipagang taangkuik, dirandam tabasah. Adalah nan jauah padonyo, pasal barubah, malainkan iyonyo tetap di gudang tapacah. Bukan inyo zat, sifat bukan, bukannyo minum, lah bukannyo makan. Oh, lalu jo jago, adi pato jangan, supayo nan nyato si ujuan. Kapado guru, kaji ulama, dikaji bana sadalam-dalam. Lai ka sano pulangnyo, ka sano pulangnyo, den lai sagalo. Kan ado nan iyo Raden Mandeh tu. Kan ado nan iyo Raden Mandeh tu, samanjak nan dek nan dahulu. Sakali kito nan dek batamu. Mancari iyo raso-raso. Duo kali kito nan dek batamu. Mancari sanak jo sudaro. Oh, tigo kali nan dek batamu, lah patuik diasuah nan bakarajo. Dek nan di bidang nan tanyo nan dek batanyo, iyo wai akan kami ulang. Karano tanyo lah dek batanyo, lah pakaian kito tukang curito. Di mano, mano nan basalah, wak, tanyo batanyo nan dek tak ado. Tapi yo sado sanak kami, bari puyo salah yo tarimo. Ayo sasalah tarimo, dek kana kami nan dek baduo. Oh, dek kana kami nan dek tanyo ko. Dek kana katolan sudaro. Di mano salah yo pangajian. Iyo, kan dek kami tanyo. Oh, pangajian urang dek tasawuf, pangajian urang tuo-tuo. Pangajian urang nan dek tarikat, nan dek nan lai ka nan jadi juo. Awak lagi pinotong dek mandanga, banyak tuangku-tuangku di muko. Lagi dek mana masang tanyo, mungkin tadanga dek buya kito. Ada layo di siko nanyo kami, rumik sasayo ka nan bari bedo. Memang nan lah kalu-kalu lidah dibao nan dek bakato. Oh, bari nan izin dalam kami. Dek nan lai di malam nangko. Ayo tu malam pakan dek nyo tanyo. Kapado rekan bagai lah kurang ado. Oh, iko pangajian yo. dipasang tanyo jo irama dek lamo. Irama nyo ini jo padang iyo nan lah dikiro. Irama lah saisuak, oh, samanjak dahulunyo. Irama tapanuli atau irama si batakalo. Di sini, sini tonggak, di Tersiksa karena yang durjana. Bergetar rasa kecewa di dada, saat ku dengar ayahmu bicara. Cincin tunanganku, pengikat rindumu, kini kau kambalikan padaku. Tapi mengapa ini yang terjadi? Gagal perkawinanku di ambang pintu. Semua orang pun tahu kalau kau itu LL-ku. Kini di pelaminan kau dengan yang lain. Betapa hancur hatiku dan juga orang tuaku atas segala hinaan kakek nenekmu. Ke mana ku bawa derita hati yang lara. Itu irama nan dinyo dangdut. Cacah ari kalau punyo karajo. Tapi jo irama anak surau memang gak balain kaleneknyo. Karano nan iyo nan basilau, ayo dakek anak surau malam nangko. Memang nan lah lamo nan di pasantren, pasti yo kena jo lagu nangko. Oleh nyo pasangan melati, pasaju di dalam lah kiro-kiro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ai, karib, karib. Manis anak Pak Haji. Ahai, nurul dalam manis anak Pak Haji. Setiap sore hari ia lalu di sini. Ahai, dalam manis, dalam manis anak Pak Haji. Setiap sore hari ia lalu di sini. Wajahnya berseri bak mentari pagi, senyumnya menawan menggoncangkan hati. Sungguh manis, manis sakali. Ahai, nurul lah dalam manis anak Pak Haji. Setiap sore hari ia lewat di sini. Menyandang kitab suci, mau pergi mengaji, pergi menuntut ilmu ke rumah kiai. Sungguh rajin, rajin sakali. Sungguh rajin santri-santri di sini. Ahai, nurul lah dalam manis anak Pak Haji. Setiap sore hari ke sini. Nurlaili manis, sungguh manis sakali. Nurlaili manis, sungguh manis sakali. Aku suka kamu, aku LL kamu, bolehkah aku melamarmu? Aku sayang kamu, Ko bagoreng pagi, sungguah manis, manis sakali. Sungguah manis, manis sakali. Gulai limani, sungguah manis sakali. Gulai kami, kami yo dalam ati. Aku suka kamu, aku kamu, bolehkah aku malamarmu? Aku sayang kamu, aku cinta kamu. Alah, bolehkah aku mandung kamu? Lagunyo santri yo lai anak lah dapek. Memang lagu nenek lamo lah dapek itu bunyi nyanyi. Yo lai lagu Arab yo tantu pulo ka dibari. Lai Arab lai India, memang Arab lai Saudi. Yadalah, yadalah, dolah, hiwi, hiwi. Dolah, yadalah, yadalah, dolah, hiwi, hiwi, dolah. Yadalah, hiwi, hiwi, yadalah, hiwi, hiwi, yadalah. Inti mini yahud, wana bodakan. Inti mini yahud, wana bodakan. kadang-kadang bantuak nan Indianyo. Kadang bantuak filem India, mirip Tuan Takur yo potongannyo. Kadang-kadang yo liau mirip iyo sinimo Corkor. Kadang yo bantuak istri Turki yo potongannyo. Iyo nan iyo nan di India, malah bantuak cingkuang tai yo dek bantuaknyo. Iyo lai nan kami lah nyo bari. Muko nan iyo nan basamo. Ambo Hamisi Cupalo. Ambo Hamisi Curalo. potang, babaolah bini urang, ndak malu bakeh urang, awak pendek bini nak panjang. Angko katiko mudo lah sampai lai nak bakilek juo. Sampai babini surang, malah baijan batambah limo. Nampak anak urang, takonang jo anak awak. Nampaklah bini urang, marasolah bini awak. Nampaklah bini urang, marasolah bini awak. Salero sajo manago, jo ulek malulu ayam. Napasu lah namuah gilo, napasu siang jo malam. Oh, lah itulah di dunia. Iyo, kalau lah dipanjangkan tu, beko nyo marah. Apolagi nan lai malam, manggarang lah dibasuo. Lah tolong lah sambuah, lah sambuah salah sudah iko. Jo buah nan rancak, nan rancak lagu nan sero. Onde. Akalah jo lagu den malai silakan takudo nenek-nenek jo udin kuri. Di sambil makan dairama dibari juo. Indak pariang malaikan niko kan namonyo nenek-nenek. Ambe sahari pindah dalam pulo de karajo. Ayam kadayo, kadayo sila buruang bala. Ayam kadayo, kadayo sila buruang bala. Onde. Sayur nan patah maraok kalah dalam sarang. Oh, sayur nan patah maraok kalah dalam sarang. Lai sanak bapadi, bapadi salah ribu anam. Oh, sanak bapadi, bapadi salah ribu anam. Nenek lah bapandai maharok ujo paranginan. Oh, nenek lah bapandai maharok ujo paranginan. Oh, sabalah, sabalah di kandang sila bayar sarai. Di hari nan lalu malapai bila tangah malam. Oh, hari nan lalu malapai bila tangah malam. Kalau ado kato panah adunan nan tagarang. Oh, salah itu salah guna bai malam di dalam nenek-nenek. Sakik usah malapai malam di dalam. Lai sanak pangapan, pangapan padiku kini. Oh, sanak pangapan, pangapan padiku kini. Ambiak ka baniah banamo Sila Pega. Oh, ambiak ka baniah banamo Sila Pega. Oh, ka dipangakan malapai badan ku kini. Ka dipangakan malapai badan ku kini. Onde. Panah Arjuna rodanyo sadang di bawah. Oh, panah Arjuna rodanyo sadang di bawah. Onde pariaman malapai kadangaran. Oh, lah dibatabuih lah malapai mangkonyo rami. Onde lah dibatabuih lah malapai mangkonyo rami. Aji ko nak basayo panah Arjuna bacando alah. Lai satio hari malapai kami di kamari. Oh, satio hari lah malapai kami di kamari. Mungkin ka Sungai Asam dek kito mancari bini. Oh, dek kami lah iyo nyo tolak. Lai badarah dak iyo nyo pulo. Lai badarah, lai nyo pulo. Lai sakali, lai ujan, lai iyo nyo paneh. baganti jo daun anau.